Bawi sang sang kan pan nain. Bawi sang sang kan pan nain. Thinlung taksa damnak kim kan hmu thei lo. Kan hmu thei lo. Jesuh lawng hi kan damnak. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau dam lomi pawl tho thlang uh. Dam lomi pawl Jesuh in a damter ṭheh. Dam lo pawl in a thu in damnak an hmu. Damnak an hmu. Jesuh lawng hi kan damnak. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung taksa dam lomi pawl tho thlang uh. Dam lomi pawl tho thlang uh. Na zumnak in fahniang damter na si zo. Fahniang damter na si zo. Tho thlang law ka lo damter a ti. Ka lo damter a ti. Duhmi fanu fapa ngaithiam na si zo. Ngaithiam na si zo. Na natnak hmuah Jesuh in a lo damter. Jesuh in a lo damter. Thinglamtah ah duhdawtnak thisen a luang i. Duhdawtnak thisen a luang i. A zumtu ih hrang damnak si ṭha bik a si. Ṭha bik a si. Jesuh lawng hi kan damnak. Lawng hi kan damnak. Thlarau taksa dam lomi pawl tho thlang uh. Na zumnak in fahniang damter na si zo. Tho thlang law ka lo damter a ti. Bawipa cun nau bangin in um, in duat, a ṭaang ah in pom kan ti kei cu. 241. Cun nau bangin in um, in duat, a ṭaang ah in pom. In thlahthlam siang lo, a kut nem in in hruai. Nun dan mawi tuah ding, tuah lo ding, ṭong dan ding tiangin in sim. Thutak lamzin thlun dingmi in tuahsak. Hi tluk duhdawt ngaihsaktu van hnuai ah an um lo, hawl hman ningla ton ding um lo. Ka kiang nai ah a um camcin, keimah bawm ding a hreh lo. Keimah bawm ding a hreh lo. Ka kulpi Bawipa ih ṭaang ah um a nuam. Ka ṭul ka hai, ka duhmi hmuah ka dil ka ngen tik caan ah, in mawhthluk siang lo in in ngaihsak thinsau i, ka ṭul ka sammi thil hmuah in ka hrang uimi a nei lo. Nitin te manna thar in in cawm ṭheu. Tluk duhdawt ngaihsaktu van hnuai ah Keimah bawm ding a hreh lo. Keimah bawm ding a hreh lo. Ka kulpi Bawipa ih ṭangah um a nuam. Thanau bawm ṭul ka si caan ah khul fung lo in in bawm ṭheu. Bawipa ih ngaihsakmi si hi cu a nuam tuk. Ka to, ka din, ka thawh caan ah thlah lo in i hruai camcin. Bawipa ih fa duat tilvenmi ka si e. An um lo, hawl hman ningla ton ding um lo. Ka kiang nai ah a um camcin, keimah bawm ding a hreh lo. Ka kulpi Bawipa ih ṭangah um a nuam. Kan thin a heng lo ding a len. Khat ten kan zate dingin kan sak e aw, a hmin thianghlim ti kha kan Pathian cungnung bik, thil ti thei maksak bik ti kha kan zate dingin kan sak e aw. Zan khatnak si ruangah ko ka lo dinpi. Aw, si, si, si. Diki. Pathian cungnung bik, thil ti thei maksak bik, lei le van sersiamtu Pathian, Pathian dang betu khal in an lamnetnak diriam in, sunlawi thangṭhat ding um sun kan Pathian. Thangṭhat seh sersiammi hmuahhmuah in. Ka nunnak Bawipa thangṭhat aw. Amen. Ka sungih ummi zate thangṭhat uh, Bawipa cu leitlun hmuah hi khat seh, a hmin thangṭhat lai. A fimnak in ziangkim themthiam takin a ret cia. Themthiam takin a ret cia. San khat hnu san khat mifim a hmuhter. Kan Pathian siannak ruangih ka thiammi ti theitu cun, ka thiammi ti theitu cun, an nun in Pathian an thangṭhat ning thei lo. Thangṭhat seh sersiammi hmuahhmuah in. Ka nunnak Bawipa thangṭhat aw. Amen. Ka sungih ummi zate thangṭhat uh, Bawipa cu leitlun hmuah hi khat nasa program um nawn lo hnuah Pathian in program thar in tuahsak ih Emmanuel Home Cell pawl hmangin hitivek ih program sunglawi in tuahsak leh sal le caan ṭha in petu kan Pathian sawi sin ko seh. Amen. Tuah cun Home Cell lam secretary kha thil poimawh rel dingin kan rak ta hrih pei. Aw, a hmaisa bik ah kan nunnak cak lo zet damnak cahnak thawi lam in hruaitu kan Pathian hmin a hmaisa thangṭhat in um sin ko seh. Amen. Ih a hmaisa lungawi thu kan run sim ding ih, tuizan ah hin Emmanuel Home Cell hin kum khat ah vei hnih crusade nei ding khan 1 year ah kan run rel ih, a hmaisa kha Emmanuel hmin in sisehla kan ti ih, cule a netah kha ENM hmin in sisehla tiah khan kan rel ih, cumi ih Emmanuel hmin ih kan relmi ah khan tuizan caan ah Sia Ceute hi kan run sawmmi a si ih, cumi kha kan crusade nei dan thute thawn sisehla ih, a hmaisa bik ah cun tuizan caan ih minung lam ih program kan suaimi, minung lam ih khua kan khanmi a tak ih in ti hlawhtlingtu cu kan biak Pathian a si ih, a hmin a hmaisa bik ah thangṭhat in um sin ko seh. Amen. Cuihsin a pahnihnak ah cun tawkah Sia Ceute hi a ra thlen zan rori ihsin Pathian thuthang ṭha a simi sun zirnak thawn camping crusade ah bang zet cingin cuihsin Kalang lamah a vong zirh bet ih tawk ṭheh in cun a hong tlung lala ih, mizan lamah khan cun tuisun lamah a leng lamah an suak lala ih, tuizan hi a taksa cun a cau zet ding, colh tla duh zet ding. Asinain amah lam khal kan vun biak tikah tuah hitawk ah hin kan president khan amah Sia Ceute rori kha a rat bia ih, amah Sia Ceute khal in Pathian thu a si ahcun colh ka hril lo sawn, colh lo khan Pathian thu kan zir sawn ding in ti ih, thazaang um zet amah Sia Ceute hnen khalah tam zet lungawinak kan nei si ti kha, Emmanuel Home Cell hmin lam khal in tam zet lungawinak kan nei si ti kha hnenah lungawi thu kan run sim duh ih, cuihsin a pahnihnak ah cun hmasa kan hon dil ah khan kanmah Home Cell vialte lawng kha zir ding khan kan hon dil ih, cule kan zirnak ding hmun tla kha kan dilmi ah khan kan hon cem cih. Asinain EC lam khan khuakhan le khuaruah an rat thiam ih, mipi tam zet Pathian thu kan ngai theinak dingah le Pathian thu kan hlawktlang theinak dingah tiah khan biakinn tla hi hon hmang awla a remcang zet ho khaw nanmah lam in sen cun in run ti ruangah khan sisehla biakinn lam in rat on thei, in rat on siang a si ahcun kannih Home Cell lam cun sangka kau zet kan lo onsak a si tiah khan kan hon ti ih, cunah khan tuzan ah hin biakinn ih kan zirnak a si ih, biakinn sangka kau zet in rat onsaktu EC full time nan zate hnen khalah Emmanuel hmin khal in tam zet lungawinak kan nei a si ti kha lungawi thu kan run sim duh betmi sisehla. Ih cuihsin zantin tui kan crusade tlawngkai ni khat in nili zan tiang hi a hlu kan nei ringring ding ih, cunah khan a hlu tla kha kan rat keng cio pei. Tuizan ih a rat keng ngah lo kha thaizan lam tla in kan rat keng peh ke ti kha kan run sawm aw duhmi sehla. Cuihsin program dang hi zianghman um lo, Pathian thu zir top hi a si. Ih tuizan lawng hi ka hong ding ding ih zan dang ka hong ding nawn lo ding. Zan dang cu kan zapi in thawknak ih hla kan sak ṭheh ve te khan tawkah Siapa in caan a run la cih ding ih, cutin thuzirnak kan pe ding a cem tiang khan amah in caan a run la lan ding. Tuizan lawng kha keimah ka hong ding ding ih, zan neta bik ah khan tawkah kan president kha a hong ding sal leh ding a si. Cuihsin zan kan caan kan hman dan ding hi solo a um ding ih, cule a hlu khonnak a um ding ih, a hlu aptu kha zantin kha um ringring ding. Cumi kha hi tawkah kan Siapa khan rem a ti le amai ṭha a ti caan ah khan a run sawm leh ding a si. Ih tuizan ih solo in saksaktu ding kha Nu Lal Hmun Siam a si ding ih, a hlu in laksaktu ding kha Sia Peter a si leh pei. Ih cuihsin tui caan ah cun thawknak thla in camsaktu ding ah hi tawkah kan event thawmthawm kan run sawm ding ih, thla a run cam ṭheh ve te khan Siapa in caan a run la cih ding a si. Tam zet lungawinak a nei. Kan caan kan hlan ding. Pathian Bawipa, kan nunnak cak lo zet nangmah in Bawipa in kilkhawi ih, tuizan caan khalah Bawipa Emmanuel Home Cell hohanak in Bawipa na thu in zirh le sal zik kan lung a awi, lungawi thu kan lo sim. Amen. Zirhtu Siapa ih nunnak in siseh, mipi ra suaktu kan zate in Bawipa na thu ah hlawknak thazaang kan ngah ih Bawipa a nunpitu kan si ih na sunlawinak hrang a sinak dingah thlaw in suah hram aw. In hruainak parah lungawi thu lo sim in, in rundamtu kan Bawipa Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Le lungawi nasa minung hi zat Pathian thu duh zetin kan ra suak ih, culen kan rel zo vekin Immanuel Home Cell hruaitu zate tlun le member zate tlun khalah kan lungawi. A san cu anmai pual in Pathian anmah hmangin tivekin Thuthang Ṭha zirtlang thei dingin kawhkhawmnak a si ruangah a hmanrua pawl tlun khalah lungawi thu kan sim ti kha run rel ta ka duh ih, ziang khal a si len nan ti dan keel a si lo men ding nain, Pathian thu ah kan feh cih mai ding ih thawhlawm khon kha neta bik ah ban lamah kan tuah sawn ding. A poi sawm, dan tengteng um lem sawm ti aw. Aw, si e. Laimi cu dan hi hmaifeh dan te hi kan nei cio ih kannih kawhhran tla hi kan cang sual ṭheu kawhhran dang lakah. Kannih cu chairman a rung ding ih khawm hruai si le Bible run siar thlacam thluh khan, zapi dingin khami hngal a si lo khale zapi dingin hla sak to ta lo ih thlacam ti khi a tlangpi thun Gospel Baptist Kawhhran in kan hman dan a si. Cutikah kan member hrekkhat kha mi hnen ih an va khawm len mi thuthan le an run rel khal kha ṭhi ṭhan ngai lawn cang sual pahnih an um zo. Voikhat cu ka crusade-nak ah hmunlai ah Baptist pawl in in sawm ih, Tahan kan member pawl in zan ah in ra ṭawi awm ih boruak ṭhat lai kha si. Chairman khan kan zaten dingin hla kan sak kei, kan to ciamciam kei, cuih hnu len thlacam thupi ka run rel ding ih, cutin thla kan cam ding ti si lo len aiawh thlacam Unau Baptist cun an neih ṭheu vekin aiawh thlacam ah ti vek kha an hruai dan a si. Kha kha kan member pa ih hung ṭawi awmtu khan ṭhi ṭhan rak ngai lawn zapi ding ih to ta lo ih thlacam dingah a neih. Midang hmuahhmuah kan to khan amah lawng ṭhuat ciamam ih, ti duh sawnmi cu kawhhran in feh dan tete kan nei a dan khi dan ah kan ngan lo nain kan ti dan te, feh dan te khi phung khi kan rak nei si nain kan ti dan a kalh tiin taya cu in cuai em lo kei. Tuizan ah kan ṭongkam a laklawh ruangah khan kan feh cih mai ding ih a neta lam len solo thawn, thawhlawm khon thawn, thawhlawm aptu thaw khan ka run ko leh lawlaw ding ti kha tuizan ah run rel ta ka duhmi si. Cucun a lo nan thinlung a lo khak kem? In khak kan thungai nuam lo tiang in khak ding si le tuah ka ko mai ding. In khak lem lo ding ti aw. Ok, ok, ṭha, ṭha lutuk. Tuiṭum ih kan zir dingmi cu Saam 23 kha si, innsang lam khalah kan rak siar cia dingah ka duh. Verse by verse, cang khat hnu cang khat ti men si lo, ṭongfang pakhat hnu pakhat rori in kan rak coih suak tum ding ih, tuiṭum zan li sungah cang thum tal cu ṭheh kan tum kei. Kan ṭheh man lo len, sinain ṭheh man hram cu kan tum kei. Saam 23 kha kan vun siar ta kei. Kan Bible kenmi cio a bang aw lo ding ih, tu kha caan aptu um zo ruangah khaw thla tla ka run cam nawn lo. A va mak em. A hung ding ih thlacam lawn thu a sim mai tla nan rak ti lala kei, aptu um zo. Curuangah ka run cam bet a si len, sia thawmthawm thlacam kha ziang siar lo vekah ka can ding ruangah si. Saam 23 ka rak siar ding ih kan rak zoh ding. Jehovah cu ka tuukhal a si. Ka tuukhaltu a si. Ka tlasam lo ding. Anih cun tlimno lakah i bawhter, tidai dam diaidi kiangah i hruai. Anih cun ka nunnak tha a tlungter sal. A hmin ruangah dingfelnak lamzin ah i hruai. A si, thihnak thlahlim phaikuam zawh hman ningla, thil ṭha lo ka ṭih lo ding, ziangahtilen ka hnenah nang na um. Na fungfek le na kianghrol in ka hna i ngamter. Ka ral pawl hmaiah ka hrangah cabuai na timlam. Ka lu hriak na thih, ka no a liam. Thungai in ṭhatnak le lainat duhdawtnak in ka dam sung ni hmuahhmuah in thlun ding. Cule Jehovah inn ah ka ceng kumkhua ding. Bawipa inn ah kumkhua in ka um lanta ding. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Saam 23 sung hi leilung tlun Khristian hmuahhmuah ih Bible cang lak ih kan duh bik, riahsiat ni, lungawi ni khal ih kan hman tam bik a si ih, Thuthang ṭha simtu pawl in rundamnak thu an sim tikah an hman tam bik, kan hman tam bikmi cu Johan bung 3 cang 16, Pathian ih leitlun a duhdawt ti kha si. Cu lo thukam hlun ahcun Saam 23 sung hi zohman Saam 23 hi a duh lo kan um lo. Kan thinhar caan ah tla cun kan hnemawknak, kan sang ka tlun vek khal ih kan ngan duh zetmi thu a si ih thu ropi maktara a si. Himi hi a background Saam 23 ih background ka rel hlanah a Saam cabu rengreng ih thuhla ih malte rel ta ka duh. Saam timi cu hla tinak si ko. Hlabu rori kan Baibal ah hin hlabu paziat a um. Saam le Solomon hla le ṭah hla, khai pawl kha hlabu an si. Pathian hi hla a sak dah maw? Kan Pathian hi hla a sak dah maw? Sak awm lo tak cu si. Ka duh thei lutuk ai, hruai awk thei sehla bo cung hi khui ram feh khal ih hruai ve aw ka duh nain. Zefaniah bung 3 cang 17. Jehovah na Pathian cu nan lakah a um. Runtu ding mi cakpa cu, anih cu nan parah lungawinak thawn lungawi aipuang in a um ding ih, duhdawtnak ruangah a lo kawk lo tein a um ding. Anih cu hlasaknak thawn nan parah lungawi aipuang in a um ding. Jehovah Pathian cu lungawi aipuang in nan parah a um ding ih hlasaknak thawn. Pathian hi hla duhmi a si. Hla ih thangṭhat tla duh ngaingai, curuah vancungmi tla hin an thangṭhat tikah a lungawi ngaingai. Bawipa Jesuh teh leitlun a um lai hla sak dah maw? Jesuh ih hlasak nan thei dah maw? Ziang e, Baibal ah cun ka hmu lo, siar dah lo cun hmuh ngaihnak um lo. Lo ti sehla, ka lo capoh men hau kho, thungai tla na rim sual kei. Ke, Matthai bung 26. Cang 29, 30. Ka lo sim a si, ka Pa ih uknak sungah nanmah thawn a thar ka in sal ni a thlen lai hlan lo, hi sabitti hi ka in nawn lo ding, tiah a ti. Cule thangṭhatnak hla an sak hnuah Olive tlang ah an feh. Jesuh in a thih zawngah zanriah netabik dungthlun pawl a eipi, sabitti le sang a zem. Khanah khan tawngpa zem in a zem men lo. An ei thluh khan ziang an tuah? Thangṭhatnak hla an sak a ti. An sak a timi ah khan a saktu ah dungthlun pawl lawng si lo. Zo a tel, Jesuh khal a tel. Curuah Bawipa Jesuh tla hi hla rak sak ve ho kho. Curuah hla hi, Pathian thangṭhatnak hla hi nautat menmen ding a si lo. Ngaingai te ti ahcun zumtu pakhat in Pathian thangṭhatnak hla thaw zet ih a sak thei nawn lo cun a nun a ro tinak a si. Thlarau lam ih kan nun a hrin hi cun thangṭhatnak hla sak khal a thaw ho kho. Thangṭhatnak hla sak thaw thei lo zumtu rengreng a thu khalah, Pathian thu khalah an thaw thei ngaingai lo. Amah lawngte hlasak uar lutuk pawl ih piang hi Pathian thu an thaw ka ti thluh cuang lo. Maw, kha cu a um ve tho ih, ziang kha va sehla Saam timi cu hla tinak si. Cule hi Saam hi kan Baibal ih a laitabik umnak a si. Kan Baibal ih a laitabik Genesis in Thupuan tiang ih a laitabik cu khuitawk ciah a si ti len Saam 119 si maw? Kha cu cang sau bik si lo maw? Si hrawng ding. Risk fuh lo deuh. Saam 150 kha kan Baibal ih a laitabiknak a si. Saam hin danglamnak te nei ih, cule Saam cabu khaikhawmtu bik ṭongfang cu ziang? A khaikhawmtu bik cu ziang si ti len, 150 cang 6nak ah ziang a um? Nunnak a neimi hmuahhmuah in Jehovah Bawipa cu thangṭhat uh. Thaw a neimi hmuahhmuah in Jehovah thangṭhat uh ti kha Pathian thangṭhatnak a si. Hi Saam hi ṭhen nga ah an ṭhen. Cule Saam 119 khi kan Baibal ih ziang a si? Cang sau bik a si. Cang tawi bik khal Saam ah um. Cang tawi bik kha khuitawk si ta, kan Baibal ih cang tawi bik, cang mal bik, 127 si lo, 17 si. Ngah leuleu poi lo. Soi lo ai cun Jacobi. Ṭha thotho. Ke, lungawi um. Saam 119 khi hla hmuahhmuah lakih hla mak bik a si. Na zoh a si len, cang 8, cang 8 te khan a ṭhen ko lo maw? A ṭhen maw? Culen hmaisabik ah cang 8 ah khan ziangtin a um ding malte ni tawk hi theihkauhnak ah ka vun lo ruah ta ding. 119 hi a zate in cang 176 tiang a um ih, cumi ah cang 8 ah khan Aleph Bet ti khan na hmu ding. Khakha ziang a si tile a zaten Gimel, cun Dalet ti vek kha a tlunah na hmu ding. Khakha Hebru pawl ih an alphabet a si. Kannih ih kan alphabet A, B, C, D kan neih vekin alphabet an nei ih mak zet a simi cu hivek hla ka thei dah lo. 119 cang 1 ihsin cang 8 tiang khi himi si. A mak zetmi cu kannih kan hin ahcun a leh tikah hin kan ṭong in a ban lo ruangah Hebrai ṭong ahcun cang 119 cang 1nak kha Jehovah daan ih a fehtu a timi ah khan Hebrai ṭong cun cang 8 tiang kha a thoknak ah hin hi hlir a hmang. Cang 1nak ah A alphabet in a thok, cang 2nak A alphabet in, cang 3nak khal. Khatikhan cang 8 tiang khi A hlir in a thok alphabet kha a thok thei. Cule cang 9 ihsin cang 16 tiang kha cang 8 lala kha a thoknak kha cang 9nak B in a thok, cang 10nak B alphabet in hiti hlir in khatikhan Hebru alphabet kha a tawp tiang a um thei si cu. Thuṭhimnak ah tuihla kan sakmi tla duh um zet, kan Pathian cungnung bik, cang 1nak K in a thok kan Pathian. Asinain a cang 2nak cu thil ti thei maksak bik T in a thok sal. Kannih ahcun anih cu si lo, cang 8 tiang kha a thok hi A hlir cafang in a thok. Cule cang 8 ihsin, cang 9 ihsin cang 16 tiang kha cang 9nak B cafang in a thok, cang 10nak B cafang in a thok, cang 11nak B cafang in, khatikhan a cem tiang kha Hebru alphabet kha cang 8, cang 8 in cuvek hla phuah thei hi cu vun ruat rero awla ti ngaihnak um lo. Hivek hla hi zohman ih phuah theih lo, kan ṭong khal in a daih lo. Ke. Cucu malten theihkauhnak ah. Cule ṭhen nga an ṭhenmi hin Moses ih daan run sim fiangtu a si. Ṭhen khatnak cu a tawinak in cu lo le kan zir man lo pang ding. Bocung ho len khawm nuam tum lutuk a rorel nain nan khuasa e ti bangin a background relnak ah a sungthu kan rel man lo pang ding. Ṭhen khatnak cu Saam number 1 ihsin 41 kha ṭhen khat ah an ṭhen, hlawm khat ah an ṭhen. Cumi in a hmuh tam bik dingmi cu ziang han a hmuh tam bik ding ti le Mirang Bible va siar ahcun man, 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 blessed man, maw, mi thluasuak, mi cuvek an si, mi cuvek an si, mi cuvek an si, Bawipa Pathian ih a neitu cu, Bawipa Pathian ih a neitu miphun cu mi thluasuak, mi, mi, mi ti hlir kha man, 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 man ti hi tu le tu na hmu ding. Cumi cu minung sersiamnak Genesis cabu run sim fiangtu a si. Culen ṭhen hnihnak cu fing 42nak 72 karlak kha hlawm hnihnak ah an ṭhen. Cutawk ih kan hmuh tam bikmi cu nun thawpit, nun buai, nun awlawksong, ziang si ṭemṭawntu nei, cumi sung ihsi luatnak maw, nun retheih, mangbangnak ihsin talsuahnak thu hlir in a khat. Cumi cun ziang a run sim fiang, Suahlannak cabu run sim fiangtu a si. Cule hlawm thumnak an ṭhenmi cu 73 ihsin 89 tiang kha hlawm thumnak ih an ṭhenmi a si. Cumi ih kan hmuh tam bik cu, na hmun thianghlim cu ka ngaina tuk, na hnenah rai ka thawi, na hmun thianghlim cu Bawipa ih hmaiah ka feh ding, Pathian cu ka bia ding ti vek hi hlir in a khat ih, cumi cun ziang sim duh, puithiam hnaṭuan, puithiam cun ziang an tuah, khui ah, biakbuk ah, Pathian biaknak buk ah, puanthlam ah, Cuvekin himi cabu, himi sungah hin cun cuvek lam lawnglawng na biakinn hi ka ngai tuk, a sung ih um khal hi ka duh tuk, ka nun hi na ngai, sun ṭam le pe leng hmanin buansak ih, aw, na inn ih ummi pawl cu mi thluasuak an va si em ti kha Pathian inn ngainatnak hlir in Leviticus puithiam pawl cun Pathian biakbuk sungah Pathian bia ih rai an thawi vekin Saam himi sungah hin a mak ngaingai, hi sungah kan hmuh tam bikmi si. Cule Saam nambat 90 in 106 lak kha hlawm linak ah an ṭhen. Cutawk ih kan hmuh tam bikmi cu Pilgrim Saam an ti, cucu khualtlawnnak hla tiah an ti ih, kan dam sung ni thla hi a va tawi em? Kan dam sung cu kum 70 cahnak ih ruangah 80, kan dam sung ni thla siar dan in zero ti vek, milai hringnun ih khualtlawng rero, minung nun hi khualtlawng rero kan sinak kha a simi. Cumi cun Numbers ah Bawipa Pathian in ziang a ti ke, Israel pawl, Kanaan ram pan dingin feh thlang uh, nan um hmunah um nawn hlah uh, hmailam pan thlang uh a ti vekin hringnun khualtlawnnak curuah na nun hringnun ih thil a phunphun na ton caan ah 90 ihsin 106 lak khi siar ṭheu awla tampi thazaang a lo pe ding. Cule a netabik a panganak an ṭhen cu Saam nambat 107 ihsin 150 karlak. Hitawk ih kan hmuh tam bikmi cu na daan thu cu ka duh tuk, na daan thu cu ka hrangah, na thu cu ka hrangah ti vek, na daan thu cu na thupek cu ti lawnglawng in a khat thluh. Cumi cun daan pek salnak thu run sim fiangtu a si. Mak ngaingai Saam hi, curuah Pathian thu hi ti duhmi cu a ṭhen aw um lo, a zaten a zom aw thluh a rak si ti kha langtertu a si. Tite kha malte background cun a phuahtu ih thu ah Saam cabu hi David ih phuahmi lawnglawng a si lo. 150 a ummi lakah David ih phuahmi hi fing 73 a um. Cucu 1 ihsin 73 tiang tinak si lo. A karlak ah David ih phuahmi hi a tam bik ih 150 lakah David ih phuahmi hi a hrek tluk a si. Culo a phuahtu cu Asap. Asap ti vek te nan thei dah maw? Ke zaangfah ten Asap timi ka thei dah timi. U Ruat lawng in a thei. Na run rel kem? Rel ngai cu na duh lo. Aw, rel ngai ding cu lo. A theih cu thei nain rel ngaingai cu a duh lo. A mawh lo. Ziangahtile hmailam thusimtu si lo ruangah. Hi Asap Korah fale pawl ih thangṭhatnak hla ti vek kha na hmu ṭheu ding Saam na siar le cun Asap ih thangṭhatnak hla. Himi hi zo pawl an si ti len Levi ih fate pawl an si. Levi sungkua cu Pathian in ziang dingah a ko? Puithiam dingah. Cutikah Israel pawl Kanaan ram pan ih an feh lai ah khan kum 40 an rei si khawh. Pathian in feh thlang uh a ti, an feh ding le ding lo kha, tuihsun teh khual kan tlawng kem, tlawng lo kem ti kha ziangtin thutluknak an tuah kum 40 sungah. Khami te kha a thei thei lawmman pek nan tlak ding. Tuihsun hi kan cawl hahdam ding maw, kan khualtlawn kan peh ding? Haya, ka bang tuk ih kei tuihsun cu colh men ka duh ti men kha ngah lo cu. Ziangha an signal kha khual an tlawn le tlawn lo ding signal kha. Dawi. Ka duh thei tuk aw. Dawi vek khi ti. Suahlannak 40. Hi thute hi a mawi e, mak hi ka ti tuk. Suahlannak a netabik kha tumpi 40, fate 34 in 38 tiang. Keimah ka run siar men ke aw. Cun tonawknak puanthlam cu mero in a khuh ih, biakbuk cu Jehovah ropitnak in a khat. Cule Mosi cu tonawknak puanthlam sungah a lut thei lo, ziangruangah tilen cumi tlunah mero a cawl ih, biakbuk cu Jehovah ropitnak in a khat. Biakbuk tlun ihsin mero lakso a si tinten Israel fate pawl cu an khualtlawn an peh ṭheu. Asinain mero cu lakso a si lo ahcun cumi lakso a si ni lai hlan lo khual an tlawng nawn lo. Ziangahtile An khualtlawn sung hmuahhmuah, Israel sungza hmuahhmuah ih mithmuh ah sun ah Jehovah mero cu biakbuk tlunah a zam ih cutawkah zan ah mei a ra um ṭheu. Ziangso tuihsun hi, kei ka bang tuk, ka paih lo e, ka cawl men ding ti a ngah lo. Tuihsun cu kan hmanhmawh a ṭul ti khal a ngah lo. Ziang in ha a control? A va ṭha ve aw. Asile thukam thar ah teh kan tuah le tuah lo ding, kan feh le feh lo ding, kan ṭong le ṭong lo ding hi Pathian in in piahtu signal in pe maw? Ziang ha in pek? Thlarau Thianghlim. Asinain zumtu tampi cun Thiang Thlarau ih signal pek hi kan thei thiam lo. Ziang so kan theih lo? Kan thu kan duh tuk ruangah, cu lo teh, amah thawn kan pawl aw lo tuk teh, hi lam teh, mero ih signal a rak pek maw ṭha deuh Thlarau Thianghlim? Kan zaten Thlarau Thianghlim a ṭha sawn maw? A ṭha sawnmi in pe maw? Asinain a ṭha sawnmi nei cingin thukam hlun zumtu ai in kan fim maw kan aa? Zumtu tampi cu Pathian ih i fialnak hmun a si maw, Pathian i tuahtermi a si maw si lo ti khal thei cuang lo, mai phur le feh men, paih lo len, phur lo len, Pathian ih duhmi thil khal tuah tum cuang hlah. Curuangah kannih kan signal cu ziang? Vanlam si lawn, kan mai thinlung ih phur le phur lo, phur lo cun Pathian rem ti lo si ding ti. Phur a si le Pathian ih duh lomi khal tuah tum tho tho. Curuangah aw, Pathian in Thlarau Thianghlim mero a ṭong thei maw? Hi thu hi voikhat ka sim, pakhat pan, "Sayapa, kei cu thukam hlun vek khan in piah lawlaw men sehla ka duh. Vuarvin a fiang lawlaw," a ti. Si e, mero in in hruai sehla a fiang nain Israel pawl kha mero ih khatluk ih signal pe rero cing khan Pathian thin an ti heng maw? Mero cun mi a zirh thei maw? A ṭong thei maw? Tuini Pathian in pekmi Thlarau Thianghlim cun mi a zirh thei maw? Mi a be thei maw? Mi a hruai thei maw? Asinain zumtu mi piangthar sisi, Thlarau Thianghlim ih hruai le hruai lo khal thei thiam cuang lo, Pathian ih lungkim le kim lo khal thei thiam cuang lo kan um maw? Ai, cunah ho khaw, tlawn lo ding khalah tlawng, feh lo ding khal le feh, feh in fialnak hmunhma len tawrit ngai um lala Pathian thawn kan ṭhel awk ringring hi. Ngaingai cun Thlarau Thianghlim ih hruainak ah hin nitin nungnung na, Thiang Thlarau thawn pawlkom aw nung na maw? Pathian ih signal pekmi hi aw ti hi mi nan kai cutco mai nan si lawm. Kannih cu sunglam nun ih Thlarau hruainak signal ai in lenglam ih funghreu thawi vuakta tengteng ṭul. Naute cu, "Hei, ka lo vaw ding," ti aw hlah, ti an ṭul maw? An ṭul ṭheu maw? Ṭul ṭheu. Asinain, aw, naute cu ṭul lo ve ti. Aw, kan vun theih san. Naute ti si, nauhak ti ding haw. Khati rori kha duh. Kei hi vek hi ka uar thei lutuk ai. Hi vek member nan neih hi maw? Cang thei sehla, hna khukhuai um sehla duh um lam nan. Na kum tla cun hruaitu ah hril au. Um har ti um lo cu. Cule hi vek pawl hi mi thinlung si an um lo. An thinlung a tluang ngaingai. An mai mualphonak ding khal hupawk ciamam tum cuang lo. Rel hluah lo men. A ṭul len zokhal hmaizah nei lem lo. Ziam aw kha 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 ti na ti ti. Pastor vek khal a ṭulnak ih phit ti ngam pawl an si. A ṭhatnak um ho khaw. Khua pakhat a khua ka rel cun a ṭha lo. Lairal lam a si ih an kohhran an buai. Cule an kohhran kha an buai ih pastor pakhat kohhran dang pa khan an buai ti a theih tikah an upa pakhat duh um zet kha a va leng. Pawl a va sawm hran cu si lo nain a va leng. Cule sawm khal cu tel deuh kei cu, "Nan kohhran hi nan buai ti ka thei ih," si, "Kan buai nasa. Kan ṭhen aw ding cu si ko. Cu nan ṭhen awk tla cun kan hnen lamah tlan," ti kha va ti ve. Pastor pakhat khan cucu khai kohhran buai an hotu pastor an kohhran upa khan a theih. A vai ban a bil. "Pastor pa, mi kohhran buai ve ten ziaha mi tuu hi rak lak ṭengṭeng na tum?" Kha vek dan si lo. Ziasaw khati na ti. Ka duh lo rengreng, a ṭul dan dan pastor si khal awla ti ban a bil. Cuih pastor pan ziang ti tak in a run ti kei maw an ti lai ah, ai, hi vek kohhran upa nei ve sehla ka va duh e, ti an ti. Hi vek ih kohhran humhim ngam, kohhran humhim ngam upa neih hi ka va duh ve aw, ti an ti. A thinheng lo lawlaw an ti. Israel pawl khual an rak tlawn lai ah hin tawngpa tlawn an tlawng men lo. Tuihsun hi kan feh ding maw feh lo ding, kan riak ding maw ding lo, zarhkhat kan caam kem ti hi anmai thu thu in an rak timi hmang ka rak ti. Hi Baibal cang ka vun siar in i tifim duk di. An khual tlawn an sunzom le zom lo ding, an caam le caam lo ding tiang khal Pathian mero in a sim maw? Sim e, chiat a piah. Tuihsun ni khalah Pathian in zumtu pawl hi chiatpiahtu Thlarau Thianghlim in pe nain zumtu tampi in cuih Thlarau ih chiatpiahnak khal kan theithiam lo. Curuangah voi tampi kan sir aw. A poi tuk aw, kha ka rak ti pangpang. Pathian ih duhmi hmang ka ti, a rak duhmi si lo pi. Hrekkhat tla cu nupi pasal thu khalah kum 3 hrawng an um hnuah Pathian remruah hmang ka rak ti pang si lo, an ti. Pathian ih remruah hmang ka rak ti pang ti vek Pathian in pang in rem a ruat dah lo. Pathian ih signal a lo pek rero mi kha na duh lo ih na thinlung ih duhnak kha na fehpi ih, cule na thinlung ih duh tuk ruang khan Pathian remti hmang na ti ih, a tawpnak ah na duh nawn lo ve ten Pathian remruah lo ah na ret lala ih. Ti vek hrawng khi si. Ke. Curuangah hi Levi miphun an si, Asap le Korah fate hi puanthlam biakbuk kha mi meimei in kha an feh ding tinten an biakbuk kha thiar a ṭul cu. A tharthar va ngah vivo lo, a ban a ṭul, a don a ṭul, a kham pawl a ṭul, a tlun khuh puan pawl kha ṭul, a sung ih ṭemnak hri pawl khal a ṭul, cun raithawinak khu le kheng tampi an hmanmi um. Kha pawl kha an thiar vivo a ṭul, mak zetmi cu Baibal vun siar awla. Tlawmngai in ra bawm uh law ti men a si lo, Levi sungkua lo in dai a ngah lo. Levi sungkua lawnglawng in an dai ih, Levi khan fapa pathum a nei. An va thlen tinten hmaisabik ah puan inn an, Pathian biaknak ding biakbuk puan an zar. Cumi biakbuk puan an zarnak a sir le sir le dunglam ah Korah ih fale pawl unau thumte kha hitin biakbuk kil in buk te an sak. Mipi pawl cun hi tluan ah buk an sak. Annih cu himi biakbuk kiangah a si, buk an sak ringring. Asinain biakbuk luhnak lamah an sak lo ih a kap le kap le a dungte ah biakbuk kiltu an si. Cuih Levi miphun sung ihsin a rung suakmi hi himi an si. Cutikah hi pawl hi ziang an tuah ti len Asap te sungkua hi hitawk biakbuk ah khan Pathian an biak caan ih piang in hla hruaitu an si. Hla an hruai ih sumsel te an tum ih, tum dingmi te an rak tum ih, cutawkah mipi hla hruaitu an si. Korah fale pawl cu hla hruaitu an si lawng si lo, khai puanthlam kiltu an si. Curuangah an hla phuahmi khalah suahsualnak puan inn ih ni 1000 umnak in kan Pathian ih puan inn biakbuk sangka kiltu si khal ka duh sawn ti kha anmai sungkua nun rori si an rak phuah. Curuah hite sungkua hi biakbuk ngaina em em, Pathian ngainatu sungkua, hla ih Pathian thangṭhat ringring an si. Cun hi Saam sungah Solomon ih phuahmi tla um, khuitawk ha phuah, Bawipa in cu a sak lo ahcun a saktu pawl an banglak men ti kha David ih phuahmi si lo, Solomon ih phuahmi a si. Ziangtikah a phuah? Solomon temple pi a sak ṭheh tikih a rak phuahmi a si. Cule Moses ih phuahmi tla um. Moses in Saam sungah hin ziang hla a rak phuah ti len, Saam nambat 90 kha, kan dam sung ni siar dan in zir aw timi kha Moses rak phuahmi a si. Saam hi nambat 1, mi ṭhalo pawl khuakhannak a um timi khi khatin a bu an arrangement an tuahnak an ret nen, nambat pakhatnak hi a phuah hmaisa bik a si lo. Saam cabu sung ih phuah hmaisa bik cu nambat ziangzat a si ti len, nambat 90 kha si. Saam nambat 90 hi Saam ih phuah hmaisa bik a si. Ziangtikah phuah? Nelrawn ramcar ih Israel pawl a rak fehpi rero lai ih Moses in a rak phuahmi a si. Saam cabu sung ih phuah neta bik nan theih len laksawng ka lo pe ding. Hmaisa bik cu Saam nambat 90 kha si. Saam nambat ziangzat ha phuah neta bik, 150 hi si lo. Saam 137 si lo maw? Babilon tikap ah kan to, Zion ngai in timi kha Babilon sal an tan tikih an phuahmi, an ra kir sal tikih an phuahmi, Bawipa in Zion sal a kirter lai ah khan nan timi pawl kha a si. Ke, ziang kha sile cumi cu a background te a si. Saam 23 kan zir ding ruangah 23 kha malten vun rel ta ka duh. Saam 23 sung hi ka rel zo vekin mi hmuahhmuah in kan duhmi a si i kan uar tukmi, kan hnemawknak khal i kan hman ringringmi a si. Hi Saam nambat 23 hi zo in a phuah? Zo phuahmi a si? David siangpahrang i phuahmi a si. Ziang tikah a phuah? Ziang tikah a phuah ti len minung tampi in Bawipa cu ka tuu khal a si a ti ruangah tuu a khalh lai i a phuahmi a si ti hi minung tampi i relmi a si. Pathian thusimtu tampi khal i an relmi a si. Asinain Saam 23 hi ṭha tein vun zoh sehla tuu a khalh lai a phuahmi a si thei lo ding. Ziang ruangah a hnuai lam kan zoh si len ka ral hmaiah cabuai hun a timi pawl kha ral nehnak, ral a neh zia pawl khanah ral a do hrih lo, tuu a khalh lai ah. Curuangah Doctor Jack Hall cun hitin a ti, ka pom nasa, Saam 23 hi David in a thih zawng lam sawn i a phuahmi a si. A nun lam tluan a tuu khalh lai ihsin, a nun lam tluan hmuahhmuah i Pathian i rak kaihhruai, Saul i that ding i a rak hual, thi ding rori hmun le hmun i fei a rak khawh i a rak luat, hramlak ah a va hual, that ding rori a si lai ah an kulh thluh ti ngaihna um nawn lo. Khai ṭum cu David khal thi ding rori in a um thlang. Cu lai ah Saul hnenah palai an ra thleng i hramlak ah, "Ra kir lo lio, kan khua ral in in run do," an ti. David a va nam ngah ding ciah ciah le dungah kir a ṭul in an khua kha ral in an rak sim tikah kir a ṭul. Khavek pawl a luat dan, Philistine pawl i donak lak i si a luat dan pawl kha David in a vun sal tikah, "Aw, hi lam tluan hmuahhmuah i ka tuu ka kil vekin Bawipa i rak kil ruang i hi dinhmun thleng thei, him thei ka si," ti hi a hmuh ruangah Saam 23 hi David in a thih zawng lam sawn i a phuah netabik lam sawn a si, a netabik cu si lo nain a netabik lam sawn a si, tiah Doctor Jack Hall in a rak sim i Saam background a ngannak ah ka lungkim lawlaw. Kei tla cu cun, aw, hi a si ngai ding, a thu um dan zoh rero tikah hin tuu a khalh lai ai sin, tuu a khalhnak bawuah ai sin hi tawk hi a nun sung a bawuah hmuahhmuah i a thil tonmi lak i sin Pathian i humhimnak kha tuu khaltu in a tuu a humhim vek rori Pathian i humhimnak a co ruang i a rak au suahmi a si ti hi a fiang nasa. Curuangah Saam 23 sung hi duhnung cang ziat tiang a um. Cang 6 tiang te lawng a um. Tawi tak nain hmual nei tuk, duhnung tuk, a thlum tukmi Saam a si ti hi malten vun rel ta ka duh. Cule a sungah kan lut ding. Saam 23 sung hi kan uar thluh, kan hmang duh zet, asinain ziangaha kan hnangampi ngaingai lo ti a si len, Saam 23 thleng ding cun khuitawk sim aw ah luh ta ṭulmi a um. Saam 23 sung khi tuukhal ṭha thu a rel lo. Kha, na mang bang men ding, ngai ṭha aw. Saam 23 in tuukhal ṭha thu in zim lo. Tuukhal ropi thu in sim. Tuukhal ṭha thu a si lo. Tuukhal ṭha cu Saam 22 ah khan si kan hmuh. Saam 23 cu tuukhal ṭha, tuukhal ropi. Saam 24 cun tuukhal cungnung bik. Ke, himi hi thukam thar ah Jesuh Khrih hi tuukhal a si nain tuukhal a si dan phun thum Baibal ah kan hmu, kan vun zoh ta kei uh. Johan bung 10 cang 11, tuukhal ṭha. Hi a poimawh lutuk. Hebru bung 13 cang 20, Piter kuat khat bung 5 cang 5. Ke, zo in in siar sak ding, Johan bung 10 cang 11 kha. Kei cu tuukhal ṭha, tuu hrangih a nunnak a pe siartu ka si. Cang 14. Kei cu tuukhal ṭha ka si. Ka Pa in i thei ih kei khal in ka Pa cu ka thei, ka theih vekin ka tuu pawl cu ka thei ih annih khal in in thei. Aw, khale. Lungawi khan ah khan ziang thu a rel, tuukhal ṭha, zo in tuukhal ṭha ka si a ti aw. Jesuh in, curuah Jesuh kha tuukhal ṭha cun ziang a ti? A tuu a vuak a ti si lo maw? Ziang a ti? Ai. Tuukhal ṭha cun a tuu hrangah a nunnak a pek a ti. Kha, khate kha kan hminsin ding, kan vang lut kei, nan fiang leh mai ding. Hebru bung 13 cang 20. Hebru bung 13 cang 20. Tuukhal tum a ti maw? Lungawi, tuukhal tum. Great, Mirang great timi, ropi timi hi tum ti leh theih maw? Tuukhal tum ti aiin tuukhal ropi ti sehla a feh dan a mawi sawn a bang ti. Tum ti cu a minung size lam khi rel vek a bang. Curuah tuukhal ropi, ropi a si cun a size lam aiin a cungnun zia, a ropi zia lam kha a ti lang sawn a bang ti aw. Si ko lo maw? Nan lungkim maw? Maw tum tin ha kan leh ding. Ke, nute na Bible hmanmi khan King James khan Hebru bung 13 cang 20 kha in run siarsak hnu ka hen. Na hmanmi ah Hebrai bung 13 cang 20 kan rak ngai ding aw. Tuukhal sunglawi a ti maw? Tuukhal sunglawi. Culen Chin Standard Bible keng kan um maw? Oh, okay. Aw, tuukhal tuu ropi. Ke, tuukhal ṭha, tuukhal tuu ropi. Piter kuat khat bung 5 cang 5. Kan vun siar leh ke, za hin siarsak ke. Piter kuat khat bung 5 cang 5 ti. Oh, sorry, sorry, cang 4, cang 4, cang 3, cang 4. Sorry, keimah ih mawh si. Tuukhal bawi bik, cungnung bik. Khanah tuukhal tuu Jesuh Khrih thuhla a rel nain tuukhal tuu a sinak in dinhmun pathum in a rel. Tuukhal ṭha, tuukhal ropi, tuukhal bawi bik, cungnung si lo le bawi bik. Ke, cumi ciah kha Saam sungah khan a rak lang cu. Tuukhal ṭha cun ziang a ti a tuu hrangah? Curuangah Saam 23 lut ta ding cun 22 sung ih luh ta a ṭul. Ti duhmi cu tuukhal ropi in kilkhawitu a sinak kan nun ih a tak ih teh ding cun tuukhal ṭha thawn kan pehzom awk ta a ṭul. Curuangah ti duhmi cu minung tampi Jesuh Khrih ih rundamnak co ta lo in an hrangih a nunnak pekmi hman an nunnak ah co ta lo, ṭongdang si le pian hman piangthar ta lo, rundam hman co ta lo in Saam 23 hi an duh ciamam tikah an nun ah an duh nain mual a nei cuang lo, an hnangampi thei cuang lo. Curuangah 23 hi tuukhal ṭha thu si lo, tuukhal ropi, nitin in kilkhawitu a sinak Saam 22 kan vun zoh kei uh. Cang 1 ah khan tuukhal ṭha ih a tuu hrang ih nunnak pek zia kha kan hmu ding. Saam 22 cang 1. Ka Pathian, ka Pathian, ziangah so i tlansan? Aw, khavek ṭong hi Baibal hmun dangah kan hmu dah maw? Ka Pathian, ka Pathian, ziangah i tlansan timi hi Saam 22 cang 1 lo ah hmun dangah kan hmuhnak a um maw? Khui ah kan hmu? Isaiah bung 27 e. Matthai, sorry. Matthai bung 27 sungah ziang ni ah zoi parah thleng, ziang ti a um lai ah, thinglamtah par ih khenbet a si lai ah, thinglamtah par ah cun zo hrangah nunnak a pe? Curuangah ziang a ti, tuukhal ṭha cun a tuu hrangah a nunnak a pe. Curuangah Saam 22 hi tuukhal tui in kilkhawinak thu a ngan lo ih, ziang a ngan, kan hrang ih a nunnak a peknak thu. Curuangah Saam 22 zoh aw, Jesuh Khrih ih tuarnak, nangmah le keimah miluat kan si theinak ding in tuarnak hlir rak ngantu a si. Ka Pathian, ka Pathian, ziangah i tlansan ti tiang khop in kan hrangah a rak tuarnak kan hmu. Cun cang 14 lamah ziang a ti? Saam 22 cang 14. Ka tha cem leiro par ih i daithletmi vekin ka tha koih ṭheh a si. Cun ka pawl an phelh thluh zo, ka thinlung cu meisa kiang ih khuailul vekin ka sungah a zup thluh a si. Aw, hi tluk tiang in si, a thinlung khan zup ral thluh kam in tuarsak. A taksa in a rak tuar kan aiawh in, thlarau lam in a tuar, a thinlung khal zup ral thluh rori in si. A zong, a zong rori in si, Jesuh in kan hrangah nunnak a pek. Cang 15. Ka dang cu peibung vekin a car ih ka lei cu ka sangka khar ah. Ka sangkhar ah. A poi lo, poi lo. Ziang ti lai zo pacang ih. Ziang sangkhar man thei lo. Sangkhar cu nan thei maw? Tawk. Minung hi kan dang a ro tuk ih kan cil hman um nawn lo ko ih kan tihal kan dang ro cun kan lei hi kan sangkhar a hri in a bet thluh. Cumi cun tihal pit tawp. Curuangah thinglamtah parah ziang a ti, ka ti a hal. Ziang tikah thinglamtah par ih zo in a tuar, tuukhal ṭha Jesuh in zo hrangah, kanmai hrangah a tuar lai ah. Curuangah Saam 22 hi ziang thu ngantu a si tile, tuukhal ṭha ih a tuu hrang ih a nunnak a peknak thu in ngansaktu a si. Cusi ahcun tuukhal ṭha ih kan hrang ih nunnak a pekmi rundamnak hman co ta lo ih Saam 23 kan uar ciamam a si len, dikbe nei cuang lo. Curuangah Saam 23 sung a tak ih khansa ding cun khui ah thlen ta ṭul? 22 ah. A fiang maw? Aw, a mak tuk Pathian thu hi. A mak lutuk. Saam sungah hin a rak lang thluh zo. Cule kan vun zoh bet ta ding. Cang 16. Uico pawl cu ka kiangah an um, mi ṭhalo pawl in in kulh ṭheh, ka kut le ka ke pawl an sun tlang ṭheh. Aw, ka kut le ka ke an sun tlang kha. Tuukhal ṭha khui ah khen in a um, a kut le ke thinglamtah parah. Curuangah Saam 22 hi rundamnak thuthang ṭha thukam hlun ih simfiang biktu cu Saam 22 le Isaiah 53 hi si. Hi tluk ih rundamnak thukam thar um lo hmansehla, tahṭhimnak ah thukam thar um lo, tel lo hman ih rundamnak thuthang ṭha zirh awk theihnak cu Saam 22 le Isaiah 53nak hi si. Kha, ka kut le ka ke khal in sun thluh a ti. Tuarnak thu a run rel. Cang 18. Ka hnipuan pawl an ṭhen aw ih ka kawrfual ngah dingah camcawh fung an zum. Aw, kha. Cross ih an khenbet lai ah Jesuh Khrih ih hnipuan An hlihsak ih ziangtin an tuah, zo in a co ding ti kha camcawhfung. Curuangah Sam hin zo ih thih ding thu a rak rel cia. Aw, tuukhal ṭha dinhmun ih kan hrang ih a nunnak a peknak ding kha a rak sim cia a si. Curuangah Thukam Thar ah tuukhal ṭha Jesuh Khrih tuukhal a sinak dinhmun thawn phun thum in a langmi cu tuukhal ṭha, tuukhal ropi, tuukhal cungnung bik, tuukhal bawi bik tiin a lang ih Sam 22 hi tuukhal ṭha a sinak simfiangtu a si. Cule Sam 23 cu tuukhal ropi Hebru bung 13 cang 20 ah khan kan hmuh kha, nan thlarau lo kilkhawi sak ti si maw? Cun hnangam daihnak Pathian tuukhal ropi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih kumkhua thukam thisen zarah mithi lak ihsin a kaithotu khan a duhzawng nan tuah theinak dingah thil ṭha ṭuannak tinkim ah lo famkimter hram seh. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih zarah anih cu nanmah ah ṭuan hram seh. Cucu a lungawi zawng zet a si. Cui Jesuh Khrih hnenah ropitnak cu um hram seh. Hnangam daihnak hmuahhmuah ih Pathian tuukhal ropi. Curuangah Sam 23 sung hi tuukhal ropi thu in simsak, in simtu a si. Culen tuukhal cungnung bik, bawi bik ziangtin a um ding? Tui kan siarmi ah khan Piter cakuat khatnak bung 5 sungah zo pawl ih thu a rel ti le pastor, kawhhran kilkhawitu pawl ih thuhla a rel, nan tuurual pawl kha kilkhawi ding a si men ruangah si lo, sum le pai duh men ruangah si loin duhdawtnak taktak thawn kilkhawi uhla an zohṭhim dingin um uh, her aw hlah uh a ti. Culen a ti, tuukhal cungnung bik, bawi bik a rat sal tikah ropitnak lallukhum a run lo sum ding a ti. A rat sal tikah ziangtin a ra ding? Tuukhal ṭha dinhmun in si nawn lo in, tuukhal bawi bik dinhmun in a ra sal ding. Cumi cu Sam 24 sungah khan kan hmu, a mak lutuk. Kan vun zoh ding. Sam 24 kha vun zoh ta uhsi. Cang 7nak in. Cang 8. Aw, kulh sangka pawl, rak khaisang aw uh, ropitnak bawi bik a ra lut ding. Curuangah tuukhal ropi Jesuh kha ni khatkhat ah a tuu pawl hruai dingin khuitawk in van ihsin a ra leh sal ding ropitnak thawn, cumi kha Sam 24 sungah a rak phuan cia zo. Curuangah Sam 22 tuukhal ṭha, Sam 23 tuukhal ropi, Sam 24 tuukhal cungnung bik a sinak dinhmun hi kan hmuhmi a si ti kha vun sim ta ka duhmi a si. Ke Sam 23 sung a sunglawi tukmi thu a si. Ziangin a thawk? Bawipa cu ka tuukhal a si. Hi Sam 23 sungah Pathian hmin a phunphun in a lang ih cumi te kha kan zir dingmi a si. Cang nak ah cule kan vun feh kei. Ziang a ti? Bawipa cu ka tuukhal a si. Ziangtinak si ti len Jehovah Ra'ah, Ra'ah timi, Ro'ah timi cu kilkhawitu tinak si. Pathian hmin hi a khat thluh in a um, hitawkah a mawi tuk. Bawipa cu ka tuukhal a si. Khatawkah Mirang ah cun ziangtin a ngan? The Lord, the Lord is my shepherd. Okay. The Lord was my shepherd ti si lo maw? Is maw, was a hmang? Is kha nauhak pawl. Ke, was hmang sehla ziang a si ding? A liam zomi lawngah a si.